kasasaad apo iti panawin, kasasaad apo iti plastar nga kasmaysa nga namati nga adda apo dagitay dumteng o Dios nga saan nga mapakadaan apo nga panakakontrol o Dios iti panakaiwaragawag iti saom ngem agyaman kaniken ka o Dios tanaikan kami apo iti nawaya o Dios ken nawaya apo nga oras apo nga umasidig kami ken ka ket sapay kuma apo nga dagitoy nga apo nga inaramid mi apo ket ipaay mo kada kami iti panagbaligi ken may pulang mo apo ken ka iti panakaitan-ok ken panakaidayaw o Dios sapay kuma apo nga sika apo ti lalo nga tumulong kanyami lalo nga mangited apo iti sirip ken panakaawat kadagiti saom nga dumteng wenno umay apo kada kami wenno manggegni lukatam apo di na espirituan nga unawa tapno kasta apo ket mangted apo di bileg ken pigsat atin uneg nga kinatao mi tano awan aw Dios iti taraon iti kararuami apo dumteng kada kami iti panagkapoy ngem iti maminsan maninapo agtitikaw ken nagdawdawat kami di apo presensya nga sika apo ti tumulong apo kada kami agyaman kami apo iti baligi nga impaay mo ken kasta mo ten apo nga din ko maipalubos iti panakabalin iti kabusor o Dios nga mang-distract mang-disturbar daytoy apo nga in kami panagadal iti saom no diket di sika apo iti abusar sika apo ti mga ramat apo kada kami ket penren na kami kadagiti saom ket sapay tas sika apo iti may sabat o Dios kadigay kasapulan iti kararuami kay idawdawat kumat apo nga aramaten iti naindagaan nga bibig ko ket sika kumaapo ti mga ramat babaen iti tulong ti Espiritu Santo ama giyaman kami iti ngalan ni Jesus amen iti sao kakabsat iti apo nga mensahe nga inted kakabsat iti apo kanya tayo isu detoy ti tinaladan iti Dios kakabsat ti tinaladan iti Dios iti Old Testament kakabsat uray pay aginggana iti New Testament kadda kakabsat de kasaong kakabsat nga alag wenno bakod kakabsat iti Old Testament kakabsat kadagijay kakabsat iti Old Testament kakabsat makita tayo kakabsat dagiti istorya uray pay kakabsat buyain tayo kakabsat na Old Testament kakabsat saan uray pay kakabsat digiti buyain tayo kakabsat kadigiti ti pelikula kakabsat ket makita tayo kakabsat nga kadigiti kakabsat ilili wenno bayan kakabsat ket adda alad da naaladan da kakabsat dagidi kakabsat inabak kakabsat da Josue inabak da David kakabsat nga ar-ari ijay Kanaan ijay Israel kakabsat ket nabakudan da nakabakod da iti alad ket makita tayo nga iti alad da nga talaga isuday iti naibaga kakabsat tatay dayjay Bible reading tayo nga nasariked kedanda iti nagdadaktalan kin nagngangato nga alalag isudete ibagbaga na dit Biblia nga bagbaga nga moralya okay moralya nakabsat data dati alad nakabsat ket iti aramiden da kakabsat ket DJ ayanda kakabsat tapno agbalinda kakabsat nga natalged isu DJ aladanda kakabsat idi Old Testament dito ibagbaga akpapan kakabsat tatan New Testament kakabsat uray iti apo kakabsat kit agal-alad agal-alad iti apo idi Old Testament iti aladan kakabsat iti apo DJ physical tapno natalged iti biyak talged iti physical iti aladan iti apo iti Old Testament kakabsat ngim idi napaning kakabsat iti New Testament kakabsat
in spiritual sa anin kakabsat nga physical iti aladan iti Apo. Sa anin kakabsat nga physical iti bakudan iti Apo iti New Testament. No di ket de iti aladan kakabsat wenno bakudan iti Apo kakabsat iti New Testament kakabsat ket detoy kararwa tayon. Kakabsat iti aladan iti Apon. Iti bakudan kakabsat iti Apo. Kitno kasano kakabsat iti kakongkreto kakabsat iti alad iti New Testament kakabsat puno Old Testament kakabsat kas makita tayo kadigijay picture wenno istorya wenno pelikula kas tamot laeng kakabsat nga kalagda iti iyalad iti Apo kakabsat kanya tayo ngem laengen sa anin kakabsat nga maaramat iti materyales nga alad nga kas kumakakabsat iti bato, semento, landok, haanin nga kas jay no di ket di kakabsat iti materyales kakabsat nga alad iti Apo kanya tayo isu daytoy sa una kakabsat. Ket daytoy kakabsat iti katatawgedan kakabsat nga alad datan New Testament kakabsat daytoy sao iti Dios nga mangalad kakabsat iti kararwa tayo. Isu nga iti Dios kakabsat ket no kas agal-alad met kakabsat. No kasano nga agalad tay iti literal kakabsat iti Dios met ket agalad. Agbakod. Kakabsat. Idyan kakabsat Job chapter 1 verse 10. Adda mabasa tay idda. Kakabsat. Nga sao kakabsat nga no apay kuna nakakabsat nga itibiyag ni Job kuna na diya kabsat ket nakataltalged ngamin kakabsat di proteksyon kin alad iti Apo kanyana. Di diya kakabsat. Ay. Adda sa utta. No apay kakabsat nga adda kakabsat iti proteksyon kakabsat di diya kakabsat adda bakod na. Sino nang bakod kakabsat ni Jehovah? Idiyan ti Isaiah chapter 5 verse 5 at damaning kakabsat dayta nga termino kakabsat nga alad ngem laeng dayta kakabsat nga inaramid iti Apo iti Israel ken Judea Jerusalem ken Judea baga nagtae nga isu kakabsat dagitay ubas kunana nga inmula iti Dios kunana diay kakabsat ket dayta nga ubas nga kunana diay nga isu digay payan iti Dios isu digay iti inaladan iti Dios. Kakabsat ngem laeng kakabsat dagiti ekspektaren wenno namnamaen kakabsat iti Dios nga ibunga dagitoy nasayaat nga ubas kunana nagbunga dangamin iti saan nga nasamit nga ubas no di ket di nagpataod da kadagijay naalse wenno atap nga ubas isu nga iti naramid iti Apo kakabsat kadagijay kunana kakabsat nga inaramid na kakabsat kadagitoy Judea ken Jerusalem nga isu daytoy ti tuktukuyin nga ubas ket gaputahan hang nga nakita iti Apo kakabsat di na imbag nga resulta wenno bunga dagitoy nga ubas no di ket nagpataod da kunana iti naalsem wenno atap nga ubas ti inaramid na ket inikat na iti alad na. Oh, meaning ti kayat kung apunto diay iti Dios kakabsat ket agal-alad. Agbakbakot iti Dios kakabsat. Yan. Isudi jay kakabsat iti kunana jay. Ken ti Luke chapter 13 adda ni baga na diyan minuyungan kunana iti kaubasan. Naaladan di jay. Kakabsat. Isu nga ti aladan kakabsat iti Apo. Dagi jay minuyungan na. Dagi jay kukuha na. Subliak iti literal. Mabalin tay kadi kakabsat nga aladan ti saan tay nga kukuha. Saan mo nga mabalin nga ako pa rin wenno bakudan iti saan mo nga kukwa. Kakabsat. Nung di ket di mapasamak laeng iti maysa nga panagbakod kakabsat no dayta nga kukwa mo no dayta nga property ket kukwa mo. Kakabsat. Ket kastamit kakabsat iti Apo kanya tayo. Kas maysa kakabsat nga kukwa iti Dios, kas maysa nga property iti Dios. Rumbeng lang kadi kakabsat nga aladan na tayo. Amen. Rumbeng laing kakabsat nga aladan na tayo iti Apo. Rumbeng laing kakabsat nga bakudan na tayo iti Apo. Kakabsat. So nga, kasjay kakabsat. So, kuna nagtoy,
para anya iti usar iti alad wenno bakod. Kabsat, anya kakabsat apay para anya iti alad, para anya kakabsat iti bakod. Apay nga agbakod, apay nga agalad iti Dios. Kabsat, apay. So, biyana, iti literal. Apay nga agalad tayo. Okay. Iti spiritual. Apay kakabsat nga aladan iti apo iti kararuwa tayo. Umuna, una na ito kakabsat, to protect. Kakabsat. Dito kakabsat iti umuna. No apay kakabsat nga agbakod iti Dios. No apay kakabsat nga agalad iti apo. Ti umuna, isudijay, tapno adda protektar tayo. Amen. Yan. Kitno adda alad, saan nga tila adda iti makaskastret. Amen. Saan nga tila adda iti makaskastret, kuno saan nga tila adda iti sumsumret. Dayta iti panggag iti bakod. Kakabsat, kitain tayo kakabsat, digay literal nga adda alad na. Laksid ka digay alad, adda pa'y nakasurat nga, no, yan, no trespassing. Saan ka nga kabalin nga makaserserret. Literal, kakabsat dito ibagbagak. Kit numay panggapmet kakabsat, iti panagalad, iti apo, iti kararuwa tayo, kakabsat, adda digay salaknid. Kakabsat, kasmay sa nga property iti apo kakabsat. Aminado tayo kadi kakabsat na property na tayo iti apo. Kitno property na tayo kakabsat iti apo. Kakabsat, ket nakapat patid kakabsat day tangabanag. Kakabsat, haan kadi kakabsat nga bakudan na tayo iti apo. Haan kadi nga aywanan na tayo iti apo. Saan kadi nga aladan na tayo iti apo. Kasmay sa kakabsat nga napatid, kakabsat nga banag iti apo dito nga kararuan. Iti literal ket kasjay. Kas tamot kakabsat, iti apo kanya tayo. Amen. Dili salaknid ti ipaay kakabsat, iti apo kanya tayo. Anya pay kakabsat. Anya kakabsat iti usar iti alat. Apay kakabsat nga agalad iti apo. To secure kakabsat. Tapno kakabsat adda kanya tayo dijay kinatalged. Dijay kinatalged. Nga awan kakabsat dijay hantay nga man ano safety tayo. Dijay kakabsat iti alad. Awan dijay makagaraw. Kada ito kararuwa tayo. Awan iti makapagbalim. Kada dijay kakabsat panagdesisyon tayo. No ti apo kakabsat iti nangalad kanya tayo. Dijay iti purpose iti bakod. Dijay kakabsat iti panggep no apay. Nga agalad tayo uray literal. Kinkastamay kakabsat iti apo. Dijay iti panggep na kakabsat. Tapno adda kakabsat dijay protection. Kakabsat safety tayo. Anya pay kakabsat iti may katlo kakabsat iti usar iti bakod to preserve. Yan. Dijay i-maintenar na panang maintenar iti apo kanya tayo dijay kinatalged. Adda natalged kakabsat ngem saan nga ag-maintain kakabsat ngem no apay kakabsat nga bakudan na tayo iti apo ti konkreto kakabsat nga alat dijay nalagda kinatitker nga alat kakabsat tapno i-maintain tayo kakabsat dijay kinatalna. I-maintain tayo kakabsat dijay kinatalged. Kit itimay sa kakabsat nga balay nga naaladan uray dijay uneg kakabsat kita agad nakataltalged da. Kita agad nakataltal nada. Apay ammom ngamin kakabsat nga adda protection mo. Ammom ngamin kakabsat nga adda alad mo. Ti alad tay kakabsat iti Dios. Amen.
iti bakod tayo kakabsat ket iti Dios. Kakabsat. Anya pay kakabsat to preserve kunana isu DJ kakabsat mapagtalinaed tayo kakabsat DJ talna talged kin bangar. DJ kakabsat iti purpose wenno usar kakabsat iti bakod kakabsat iti apo kanya tayo. Tatan kakabsat mapan tayo kakabsat iti saludsod. Sino dagiti kukunan natin kakabsat bakudan wenno aladan iti Dios sino da kakabsat. Kung natatay so biyana saan nga pakibiyangan iti apo ti saan na nga kukwa. Tandaan ang tayo ita kakabsat. Uray kakabsat iti may nga tao kakabsat. Na saan mo nga babalinan nga pakibiyangan iti saan mo nga kukwa. Saan mo nga pagbanugan iti saan mo nga kukwa. Amen. Iti apo kakabsat kit kas jaymet. Hanatay kakabsat nga nga pagbanugan ti saan na nga kukwa. Saan na nga aladan ti saan na nga property. Kakabsat. So nga sino kakabsat di gayay bakudan iti Dios. Umuna kakabsat di gayay pudno nga nakasubli iti apo. No pudno kakabsat nga nakasubli tay iti apo kakabsat kas kada yung prodigal son. Kas di iti pa nagsubli. Amen. So wag gayong baga nakabsat nga agsubli kayo kung na dyan umuna pa nagsubli. Kat agingga nakakabsat nga saan tayo nga agsubli, saan tayo kakabsat nga maarami di jay second step kung sumarunong nga addam nga isudi jay panagbabawi no hantay nga talagang agsubli. Kasla kakabsat ka di jay prodigal son. Uray kayat nakakabsat ti agbabawi no saan kakabsat nga agsubli. Bumalik jay ti sidong iti Dios. DJ kakabsat iti maysa kakabsat nga wagas kakabsat wenno maysa kakabsat kadigiti aladan iti apo kakabsat. So DJ pudno nga nakasubli digiti aladan kakabsat iti apo digiti na born again digiti na born again. Digay nabaliwan na talaga. Digay nayanak na nabaliwan in the spirit. Nakabsat. Digay adda relasyon na iti apo. Isungan mo saan nakabsat nga nabaliwan iti may sa nga tao saan nga naborn again. At napabaling kakabsat nga pagbanugan na tayo iti Dios. Pagpukawan na kakabsat iti oras kin panawon iti Dios. Kakabsat mo saan tayo kakabsat nga naborn again. Di na born again, di da relasyon na iti apo. Di kakabsat iti salwadan na. Di iti salakniban na. Di iti bakudan kakabsat iti apo. Di da relasyon na. Apay kakabsat. Hanga kayat kakabsat iti apo. Kakabsat nga agsubli tayo kakabsat iti kinasipnut. Hanna kayat nga mapugsat kakabsat di relasyon tayo iti apo. Kasla kakabsat di relasyon kakabsat iti apo, daadan ken Eva idi, isu nga sakbay kakabsat nga nakaaramid da kakabsat iti salungasing dagitoy kakabsat da Eva ken Adan, adda kakabsat instruction iti Dios. Pinakdaaran kakabsat iti Dios ida. Addan iti sao iti Dios, sakbay nga mapasama kakabsat. Isu nga sakbay kakabsat nga mapasama kumadijay, tatlo saan nga mapasama, binalakadan ininstruksyonan iti apo kakabsat ida, tatlo diyan nga relasyon ket ma-maintain. Tatlo ma-maintenar. Kakabsat. Isu nga rod kakabsat nga idi nagbasol da na insubli kadi kakabsat iti apo dadya iden. Haan. Ang kadi, di ba adda mabasa tayo dijay? Kakabsat nga iti saandan nga nakasubli iti apo kuna nadya kakabsat ket DJ pagserkan nga ruangan kunana nga mapanjay iti uneg ti eden ket siniraan iti Dios kunana. Siniraan iti apo saandang nga nakasubli kakabsat. Isu nga adda kakabsat ti sao iti Dios instruction iti apo tapno dayta nga relasyon kakabsat ket mamentenar saan nga mapugsat. Isu nga iti aladan kakabsat iti apo, sino di gayay aladan iti apo, di gayay adda iti relasyon na iti apo.
Dagijay kakabsat nagbiyagan kakabsat iti kararuana. Tadati na tayo, segundi ko na di Ephesians chapter 1. Idinto nga natay tayo, ngan pinagbiag na tayo ni Kristo. No na nagbiag tayo, kaya kadipay kakabsat, iti apo, nga matay tayo madina. Uray pa'y siguro kakabsat kanya tayo. Naggapo tayo kakabsat, iti na espirituan nga panakatay. Imposible nga kaya tayo nga sublianan, no da tayo kakabsat kit talaga, kakabsat nga property iti apo. Amen. Imposible kakabsat, no amo tayo kakabsat nga anak na tayo iti apo, imposible kakabsat nga sublianan tayo kakabsat, iti dati nga biyak tayo nga han na tayo nga anak iti Dios. Kit na kayo imposible nga kaya tayo. Isu nga dagito yung kakabsat, iti aladan, wenno, bakudan, kakabsat, iti apo. Anya pa'y, kakabsat, anak iti Dios. Isu dito yung kakabsat, dagito yung kakabsat, iti aywanan, bakudan, kakabsat, iti apo. Diyan de 1 Timothy chapter 2 verse 4. Kuna nadyay, kakabsat, han nakayak, kuna nadyay nga mapukaw, tayo. No bigot di, agturong tayo amin itipan na kay salakan. Amen. Kinkasmay sa kakabsat nga anak, ada relasyon na born again, ken nagbiag. Kakabsat, kaya tayo kadi kakabsat uli, iti sublianan. Kakabsat rumwar, iti inaladan iti Dios, kasmay sa nga naaladan. When putno kakabsat, nga santay nga maaramid iti kayat tayo, kakabsat, hantay nga maaramid iti kayat, iti lasagan. Kakabsat, ngam, nakataltal gudmet kakabsat di kararuwa tayo no adda tayo kakabsat yan tibakon iti Dios. Nakataltal namin, nakataltal gud tayo. Kakabsat, adda di jay kakabsat naan-anay nagabay, kakabsat kin aywan, kin proteksyon kakabsat iti apo kakabsat kanya tayo. Tatan, anya dagitoy wagas nga us-usarin ti Dios nga mangalat nga mangbakod iti kararuwa. Anya kakabsat iti us-usarin iti Dios. Iti usarin kakabsat iti Dios nga mangalad kakabsat iti kararuwa tayo, iti wagas na wenno digijay instrument na wenno usarin na nga mangbakod kakabsat iti kararuwa tayo, digijay negatibo nga banbanag. Negatibo nga banbanag kakabsat. Do apay ko nakakabsat nga negatibo, ti aramatin na, isulang dayto yung kakabsat iti natalged, kakabsat nga alad iti apo kanya tayo. Ano aladan na tayo kakabsat iti apo tinaimas? Si Tayman kakabsat iti mang panunot. No aladan na tayo kakabsat iti apo iti naimas, kakabsat, anya ti mabalin kakabsat nga mapasama kanya tayo. Positibo, dayto ibagbaga. Mamaintain tayo nga ta kakabsat, dijay kakabsat pamati tayo iti apo. Mamaintain tayo nga ta kakabsat, dijay ayat tayo iti apo, no naimas kakabsat iti pangalan iti apo kanya tayo. Ngakas kumakakabsat kadag iti material nga banag. Isungarot kunanad doy, kakabsat iti wagas, when usarin iti apo, kakabsat nga natalged. Wenno kong krento, kakabsat nga bakod iti kararuwa tayo ket dagijay negatibo kakabsat nasasakit. Kakabsat nga banbanag kakabsat, iti aramatin kakabsat iti apo kanya tayo. So tuo muna, kakabsat nga aramatin wenno wagas iti apo nga pang-secure. Kakabsat kadaytoy kararuwa tayo, pang-protect, kakabsat daytoy kararuwa tayo, pang-preserve, kakabsat daytoy kararuwa tayo, umuna isudijay pannakapaay. Pannakapaay. Disappointed. Disappointed. Dijay mapaay tayo. Dijay, kakabsat, itinakita nga kaslamaysa, kakabsat nga us-usarin iti apo. Kakabsat. Dijay, kakabsat, madisappoint tayo. Nga anya kakabsat. Madisappoint tayo, kakabsat, dijay, panagbiag. Siguro kakabsat dito nga panagbiag tayo, mabalin nga adda kakabsat no hantay nga maawatan kakabsat, iti purpose iti apo kakabsat iti kararuwa tayo, mabalin nga kunkuna tayo, nga dito iti birugat nga klase nga panagbiag. Mabalin nga kuna tayo.
Hanga dayto iti inarapaap ko nga panagbiag. Amen. Saan nga dayto? Ti inarapaap ko nga panagbiag. Daytay magunod ko amin na tinasayaat nga panagbiag iti inarapaap ko. Karkardayuna nga daytoy kakabsat iti kasla pinanggap ko wenno kinayat ko. Minsan kakabsat adda kadi kakabsat digiti nga kapanunutan. Adda kadi kakabsat minsan kadigiti nga salsaludsod. Di kakabsat no santay nga maawatan kakabsat iti na makunkunang nga na espirituan. Kakabsat nga iti alaladan iti apo iti kararuwa tayo. Aki talaga kakabsat dumteng kanya tayo digiti nga panagsaludsod. No hantay amo kakabsat iti sao ti apo kakabsat akit mabalin kakabsat nga saludsod tayo dito. Haan nga dito, iti kinayat ko nga klase nga panagbiag. Iti kinayat ko nga panagbiag, kahan na ka ma-disappoint. Yan. Iti klase ka kastoy nga, kasasaad ko madikayat, iti kastoy. Isungurog kakabsat nga, adda digiti panaka-disappoint tayo. Tangaming kakabsat, no, awan iti disappoint, kakabsat, iya pan nakapaay, kakabsat nga, iti apo kanya tayo. Diti nasayaat nga panagbiag, kakabsat, maaladan nga ta kakabsat dahil kararuwa tayo. Diti addamot aming kakabsat nga kasapulan tayo. Diti nasayaan iti klase iti panagbiag tayo. Kakabsat, masapul mo kati iti apo. Birugan kati iti apo. Salimot mutam nga ta iti sao ti apo. Mabaling kakabsat nga ag spiritual kangem saan ka nga seryoso. Nakadadukas ta. Dito success da, kakabsat iti panagbiag nga adda amin kanyada. Tatan kakabsat mai-concentrate da nga ta iti na espirituan da. Mai-concentrate da nga ta iti kararuada. No ikita tayo kakabsat iti mata tayo iti lawlaw kadagiti agduduma kakabsat. Uray digiti agduduma kakabsat nga grupo kin iglesia. Kin uray kakabsat dagiti saan nga namati. Kin saan laeng kakabsat data digiti agduduma nga experience tayo mapan iti Bible study. Kadagiti kakabsat success iti panagbiag da no ayaban ta ida kakabsat nga agdengeg iti sa oti apo at dakat response da. Anya ti pagpapanak dita. Amen. Adda mo aming nga masapul kon. Kit no awan iti Dios kanya. Aping nga gakasto iti biag ko no awan iti Dios kanya. DJ kakabsat no apay nga iti maysa nga wagas iti apo kakabsat nga secure na dati kararuwa tayo kakabsat gapo kakabsat dijay rigat iti physical kakabsat. Isu nga adda kakabsat ka digijay ma-disappoint tayo kakabsat. Ket no apay kakabsat nga i-disappoint na tayo iti apo adda digijay ipagarok tayo nga mayat. Adda digijay ipagarok tayo kakabsat nga kusto kakabsat. Ngem isumet kakabsat iti madi iti apo. Amen. Digiti ipapantay yung nga mayat, digiti ipapantay yung nga kusto, amo yung kakabsat, madi iti apo, iso nga i-disappoint na tayo. Iso nga kakabsat nga, iti kayat, iti apo nga klase, iti panagbiag tayo, digiti lain kakabsat, digiti katamtaman, digiti saan tayo mat nga makurangan, kakabsat, digiti saan tayo kakabsat nga subsobraan. Tanong amin kakabsat, success tayo, hantay nga masapol kakabsat, dawdawat iti apo, hantay kakabsat, mamatik iti apo, saan tayo karkararag iti apo, saan tayo masidik iti Dios. Kakabsat. Iso nga kakabsat nga adda digijay, ngem laing kakabsat, no apay ngamin, kakabsat nga adda digiti kayat, tayo ipagarot tayo ngamin nga mayat. Kakabsat ta adda limitado tayo. Digi ipapantayo nga mayat, kakabsat, iso ti madi iti Dios. Kakabsat, iso nga ti aramidin iti apo, kakabsat, di dyan paayin na tayo, i-disappoint na tayo. Amuyo, minsan ada nakangugak nga may nga Kristiyano. Hangko lang kami nga sinumbatan kakabsat ng may nga Kristiyano kunana. Paing nga ta, kunana. Ilumlum ko kunana, iti panagubra kunana dyan. Nga ni pagbalinag nga aldaw uray iti rabiing. Ngem apay nga ta nga sa anak nga bumaknang. Apay nga ta nga kastulat na itibiyag ko. Kristiyano di din ang ibaga. Kakabsat. No maawatan na nga ta kakabsat, di nga aramidin nga kakabsat iti apo kanya na adda plano ng kakabsat.
adda plano iti Apo iti biag DJ nga tao. Kakabsat, tanong kakabsat, haan nga i-disappoint iti tao, iti Apo day nga tao, kakabsat, ti tao kat nalaing nga agkari. Naglaing nga agplastik iti tao, nga uray ibagbagam, nga tuno maaddaan ka, ket ipaay mo deta nga iti Diyos, nga para iti ina espirituan nga ba nag-imtuno na addaan kan kay lalaamon. Nakalalaing tayo kit di kakabsat nga makikondisyon, nakalalaing tayo kit di kakabsat nga makitulag iti Apo, nga no agdawat tayo iti Apo, yan, ti umuna kakabsat nga ibaga tayo when no idaing tayong iti Apo, o sarit para gawain iti Apo. Kuna tayo. Yan. Tuno maaddaanak iti kasjay. Yan. Usarin tayo ito. Yan. Iti panagserbi tayo iti Apo. Imintuno nagunudnan. Intuno na addaanen. Kakabsat na panannan. Dili kakabsat ingkarina. Iso nga addaday ta kakabsat disappoint. Nga suday tayo iti usarin iti Dios. Kakabsat kanya tayo. Nga pangalad kanya tayo. Tapno kasta kakabsat saan tayo nga pumanaw, saan tayo nga umadayo, saan tayo nga aglamiis kakabsat, iti isusurot tayo ken Kristo. Isu nga addaday ta kakabsat. Isu nga minsan ma-disappoint tayo kakabsat, kadigidi kaya tayo kakabsat. Taamuyo, kakabsat, doapay nga ipalubos iti Apo day tatapno ipakita na kakabsat day desisyon tayo nung nag-success tayo unuhaan. Makita tayo kakabsat no pagimbagan kakabsat iti kararwawon nuhaan. Isu nga digay nagpilit kakabsat nga talagang mangidurong digay kayat iti physical agbunga wenno agresulta kakabsat iti pagdaksan. Isu nga rod kakabsat nga adda digay panakapaay. Isu nga rod nga adda disappoint. Kasla ka digay mapanidya abroad adda digay talaga nga agpilit nga talaga nga abroad game apay nga saan da nga makapan. Yan. At dati kitikas dyan, kit nakim-imbag ko na kakabsat, iti Apo, kakabsat, no apay nga saan na nga ipalupos, kakabsat wagas, iti Apon dijay, kakabsat nga iti Diyos, kakabsat kit al-aladan na kanya to, nakatado nga Kristiyanong makasta. Wino haan, kakabsat, adamot, digiti makapan talaga nga ituso da, kakabsat nga, gapot at talaga nga agpilit da, yan, suday, palubusan iti Apo. Saan nga kabsat nga kalooban iti Apo di papanda? Yung gapot talaga nga agpilit da sudi jay gapot agpilit ka ingkaman langan palubusan iti Apo. Amo yung kabsat ti outcome na when addaman ijay nakadado ka kabsat iti mapan ijay. Kakabsat gen intuno agawid no kasano iti rugbot na idinapan kas jay mo lang intuno agawid. Oh, di ba kakabsat adda digid yang istorya? When nuhaan kakabsat adda ka man ijay kakabsat na panam ngem kitaan din nagresultaan na kakabsat din saan mo nga napadasan iti poder iti pamilyang kitaan kabsat ti mapadpadasan mi dadi ti planchaen da iti bukot na oh hangkati nakadado ti mamalmaltrato kakabsat kit no apay kakabsat nga mapasamak di jay gapo minsan kakabsat ta saan tay kayat iti agpaabakod agpaalag kakabsat iti Apo isu nga ipalubos iti Apo kakabsat di nga desisyon tayo ngem laeng di resulta di desisyon tayo ipananan kit ipariknan to iti Apo kanya tayo makasara kay iti amo nga nakakapakpakanon unuhaan makasara kay ipagubraan kakabsat nga ridugyan tinagubra gingana bigat sa katulamangan iti rabi adda digiti kas jay unuhaan kakabsat adda digiti mare jay ya kas dyan, unuhaan, at dadigiti mamaltrato, na imbes kakabsat nga iti pagyanan na lang, at may isang tao, iti mang tagabukan niya na, 12 nga pamilya, at dadigiti kas dyan. Nakabsat. Isungurot, kakabsat nga, at dadigiti disappoint. Nakabsat, panakapaay. Tapno kakabsat dijay, na panakapaay tayo, kakabsat dijayin iti hudyat wunusain kakabsat iti Apo nga saan na nga pagayatan dijay arami din tayo uno desisyon tayo isungorod nga adda diyan nakabsat isungorod negatibo tinaybagak saan nga positibo negatibo kakabsat dijay kakabsat iti kalalagtaan nga alat kakabsat iti Apo kanya tayo
Natigiti ang pakpakamatay. Di ba kakabsat? Nga nilinawas kakabsat nga damabuya tayo. Di kaya OFW. Kitaan nyo di mapaspasamak kanyada. Kakabsat. Di kaya yung kakabsat kat sign nga talaga nga pagawidin iti apo ida. Amen. Wenuhaan mo kakabsat at damat di kaya nakapanidjay. When siguro kakabsat at success da. Kakabsat iti panagbiag ng kumusta ngay di kararwada nasango da nga ta. Napinpintas nga ron iti kasasaad kakabsat di negatibo nga mapadasam idya tapno di iti mangidurong nagsubliga. Amen. Palagip yung kakabsat di istorya iti pudno kakabsat nga anak ka nakasubli. Anya iti nangidurong kanya nakakabsat nga nagsubli iti Dios. Idi at darigat na. Idi agtuuken. Idi kakabsat agbisinan. Kat nalagit na kakabsat. Ijay balay niya amak ko na nakadado nga taraon kuna nga jay. Kakabsat. Iso nga di jay iti hudya kakabsat nga ar-aramidin iti apo no bilang kakabsat at data ijay tapno kasta kakabsat makapagsubli tayo iti Dios. Kakabsat intayo agpaalad iti Dios. Ngamlaing ngamin kakabsat do apay kakabsat nga saan tayo kakabsat nga ma-maintain iti alad iti Dios kasano hantay mo ngamin kakabsat nga masapatan. Amen. Basta saan tayo nga nasapatan iti maysa nga banag diskontento tayo iti alad kakabsat iti apo kanya tayo para iti kararwa wenunuhaan. Diskontento hangga naimas para kanya tayo. Kakabsat no diskontento tayo kakabsat no alad lang iti kararwa kakabsat iti apo kanya tayo. Ngem di iti the best. Kakabsat. Hanggat nga mabalinan langanen nga iti aladan iti apo ket physical kin material mabalin. Ngem laeng ti mabalin kakabsat nga ialad indi bakod iti apo kanya tayo di mapnek tayo. Amen. Di jay. Isu kakabsat nga adda di jay kakabsat wagas iti apo nga pan nakapaay. Kakabsat. Anya pay. Pan nakapaay kakabsat iti love life tayo. Minsan adda kita. Kakabsat. Isu nga numaawatam lain kakabsat kumadagita nga ipalpalupos iti apo adda ti panggep iti apo kingka. Isu nga maminsan kakabsat mangpaay tayo, winuhaan mapaay tayo. Brad niya. Awan ti dudtod duway kakabsat, yung nakita kaming kakabsat nga daytoy kakabsat, iti mabalin nga usarin iti Diyos kanya tayo. Hindi ma-disappoint tayo kakabsat, kadigijay, kayak tayo. At dati kita, kakabsat. Dagita kung makakabsat kit, kung makakabsat dita, bakod iti Diyos kanya tayo. Kabsat pan nakapaay. Yan, mapaay tayo kakabsat. Kadya, love life tayo. Yan. Kit amo kakabsat, ni isabat iti apo day, tanong talaga kakabsat nga kasapulan tayo. Kakabsat. Ti itid king ipaay kakabsat iti apo kanya tayo. DJ kakabsat best tayo, DJ match tayo. Amen. Kung nang isang. DJ match kakabsat iti ipaay kanya iti Diyos. Amo yung kakabsat iti Diyos. At dati iti ba nagkakabsat nga paayin na tayo no kadadaulan iti kararwa tayo. Naala yung kakabsat. At damat kakabsat dagiti ba nagkakabsat nga arapaap tayo kakabsat nga lalo mo dayta nga arapaap tayo kakabsat kit pagdurasan ti kararwa tayo kakabsat ni kaanumang saan na tayo nga paayin iti Dios. Amen. Okay. Isu nga dunten to dayta kakabsat. Ngem no apay kakabsat nga kadagitoy no anyaman dagiti naka-experience kin nakapadas kadagita kakabsat alad iti apo dayta kararwa tayo. Tamas kakabsat nga ayaten iti apo dayta kararwa tayo ngem dayta physical tayo kakabsat ngamin adda digiti ba nagaammo tayo nga mayat ngem madigayang iti Dios kakabsat. Amen. Sumo dayta kakabsat iti kinaimbag kin kinasaya at nakakabsat iti kakabsat bakod kakabsat iti Dios kadagitoy nga kararwa tayo kakabsat.
kasjay iti Dios kakabsat. Isu nga dijay ti umuna kakabsat nga instrument na when no wagas na usarin na kakabsat dijay pan nakapaay kakabsat when no disappointed kakabsat. Anya pay kakabsat when disappointment kakabsat. Anya pay kakabsat na adu kakabsat nga klase iti pan naka-disappointment. Naka-disappoint. Kakabsat. Kasla ko makakabsat dahil di pa nagbasa. At dati kiti kasjay eh. Kasla ko makadata ni agtugtugaw. Di ba na testimony na idi? Na disappoint kakabsat na paay kunana iti pa nagbasa na. Ngim no maawatan kakabsat no apay nga pinaay na tayo kakabsat iti pa nagbasa na tayo iti hapo. Baka nung hantay nga napaay kakabsat iti panagbasa tayo, baka saan tayo natanggapin kakabsat iti sao iti Dios. Taapay, sa bali kakabsat na dyan natanggap tayo kakabsat nga sao iti sirip iti lubong. Isong kaminsan kakabsat saan nga ipalubos. Uray pa'y kakabsat nakaadal tayo kas pangarigan kuma. Ngim apay nga hantay nga naaramat kakabsat dyan inadal tayo. At dati katikas niya. At dati kanya ipalubos kakabsat iti apo nga kaslamit sigsidang kayo. Kakabsat nga minsan saan tayo apin na ta. Nga dijay kakabsat ko na apin na ta. Nga hang nga iso iti iti apo kanya kit iso mo ti ingraduar ko. At dati kanya kasdyan kakabsat. Tapno apay kakabsat nga ipalubos iti apo dayta nga min kakabsat. No, kakabsat, inted iti apo kanya tayo kakabsat, iti panagadal, iti sikular, kakabsat, sirip iti lubong, kakabsat, baka hantay nga nabigbig, iti sirip iti Dios. Baka awan ka kakabsat, kada ito nga agdengdengag, baka awan ka, kada ito nga agtugtugaw, baka awan ka kakabsat, kada ito na espiritual nga banag, kakabsat, no, nakaadal ka, amen. Ket amo tayo kakabsat, iti kaaduan na, iti panggap kakabsat, iti panagbasa, tapno kasta kakabsat, ket umadayo, tapno agbiro, kakabsat, iti pampisikal. Amen. Ngem apay kakabsat, nakabasa tayo nga rin, ngem apay kakabsat, nga dito sitwasyon, nga nangitidan, nangiplastaran, iti apo kanya tayo, saan kakabsat nga may kumbyen, kadigi inadal tayo. Apay kakabsat nga, pinaay na tayo iti apo. At da panggap kakabsat, iti apo iti biyag mo. At da arapaap kakabsat, iti apo iti biyag mo. No adda kasasayaatan nga panggap kin arapaap mo kakabsat data personal nga bayag mo. Arapaap mo kakabsat iti pamilya. Adda na pintas kakabsat nga arapaap iti Dios iti biyak tayo. Isu dayto kararwa tayo. Ipan na iti langit dayta nga kararwa. Saan nga arapaap nga nababa? No di iti arapaap kakabsat nga nangato iti pagarian iti apo. Di iti kadadaktulan kakabsat nga ambisyon kin arapaap iti Dios. Kada iti kararwa tayo. Kakabsat. Isu nga minsan kakabsat di dyan, hantay nga nakabasa. Lagi ko na, testimonyo na dita. Sister tayo. Sakit itinatom na tasaan ka nga nakabasa. Yung tatang tanaawatan na iti sa uti apo, nagdakalan iti panagyaman na iti apo. Tano kakabsat, nakaadal data, ay nga taam mo. Yan. Talaga kakabsat nga nakadayo nga talaga. Awahantay nga kadua kakabsat nga agad-adal iti Dios. Saan nga inaramat iti Dios kakabsat data. Mga presidente. Baka sinukatan na ni Gloria siguro dito yung kuwan. Kakabsat nakaadal dito eh. Mga krokorap. Uy. Abogado. Unuhan, nagbaling abogado. Dito nga lain nakakabsat nga agirason. Ay. Aguti palsipikana. O bigyan kakabsat iti kwa na. No apay nga kakabsat, paalin na tayo iti Diyos, bigyan inarapaap tayo. Unpud no kasla nagbayat kanya tayo, hindi ngamin iti patingga, ti unawa tayo. Uy, hindi ngamin iti patingga kakabsat, iti kapanunutan tayo kakabsat nga nakaimbag na para iti physical tayo. Ngayon amuyo kakabsat, at da na yung imbag na arapaap iti Diyos, iti biyak tayo. Isunga dati kidyan. Kasla kumati dya kurso, nga kayat mo, nga isuti kakabsat na gunod mo.
Kakabsat. So adto di gijay. Unoan naggraduar ka. Kakabsat iti nagtungpalam saan mo nga nagtrabaho. Kakabsat na espirituan mo't nga banag. Isu nga numaawatan kay kakabsat di jay talaga nga panggap kin plano iti Apo. Ngim iti makalaman nga tao nga saan na nga maawatan kakabsat kunada suokir ka nga talaga nga anak. Sakit tinatun da, gimula da iti sakit itinatun king ka. Kakabsat. Isu nga dito tinakita kakabsat panakakakabsat panakapaay. Dito kakabsat iti nakita iti Apo kakabsat nga itid na para kakabsat kanya tayo. Tano kakabsat dito iti pangalad na kanya tayo kundi positibo kunakon kakabsat mabalin kakabsat nga saan tayo nga kakabsat. Immadayo iti tunggal may sa kakabsat kanya tayo. Kasla tayo la karnero kakabsat nga immadayo. Iti dalan iti tunggal may sa kakabsat kanya tayo no positibo. Apa? Una tanong na pindas kakabsat iti panagbiag mo. Uray padang nga tao saan mo nga masapol sa dati pakangkarnagag iti kasta. Saan ka nga pagkurkurangan ang masapsapol ti tao? Apay. Una ko no damot amin nga kasapulan na. Ako nga makasapulan ti karkararang. Ako kasapulan iti dawat iti Apo damot kwarta kapag paagas ko. Ako nga kasapulan iti tulong iti Diyos at damot amin nga kasapulan. Kasta kakabsat. Dagita nga kakabsat. Kasano nga kasapulam iti Apo kat saan kamot nga makukurangan. Haan kamot nga krisis. Kakabsat. Digijay kakabsat isu nga kakabsat iti wagas iti Dios makunak na maysa DJ kakabsat kabiguan. Kakabsat wenno pan nakapaay. At tayo, kuna kakabsat, di pan nakapaay, kakabsat iti biyak, pan nakapaay, kakabsat, iti love life tayo, kakabsat, sino di kayo napaay. Yan. Aguray ka lang. Mapaay ka man. Kakabsat. Uray mo lang kakabsat, di jay, tumutok. Di kamats, kakabsat nga iti Apo. Into no madanong kakabsat, di jay, right time, kuna da, right age, kuna na jay kakabsat. Ngina. Right partner. Ngina. Isabat to kakabsat iti Diyos uray saan mo nga birbirukin. Why? Sa pulim ka di kakabsat mo talaga kakabsat nga ipalubos iti Apo. Haan mo nga birukan kakabsat iti Diyos iti mangisabat kakabsat. Taam mo na ngamin kakabsat no aramidong data. Amo iti Apo kakabsat nga secure to kakabsat data duwa nga kararuan o matchik da. Nga ipalubos iti Apo. So nga kakabsat, saan kailangan magangganapan? Kakabsat, di kita babaro, kada babalasang kakabsat, saan kailangan agangganat? Saan kayo nga madanagan? Saan kayo nga agaburido kakabsat? Ado iti mabaling kakabsat nga magatang dita. Ado iti mabaling kakabsat nga nakasagana dita. Kakabsat, nga uray saan mo kasapsapulin, iti Diyos iti mangitid kakabsat kanya tayo. So kakabsat, anya pa ay kakabsat dati kuna, kakabsat, pan nakapaay, kabiguan kakabsat, dijay sikular kakabsat. No apay kakabsat nga ipalubos iti Apo data, kabiguan kakabsat, dijay sirip iti lubong, kakabsat ngamin no nakasirsirip tayo kunakon saan tayo nga mabigbig, kakabsat iti sirip iti Dios. Hantay nga mabigbig ni Kristo, kati bigbigan tayo no kung hindi abilidad kinsirip tayo, nga nagkapo iti lubong. 1 Corinthians chapter 1:26 kakabsat. Nga ti ayaban ko na nakakabsat iti Dios. Ti anak iti Dios, iti maadaan iti relasyon digijay awan ti digijay nakapoy, digijay minamahag dito lubong. Digijay kakabsat iti aladan iti Dios, digijay iti secure iti Dios. Kakabsat. Isu nga no maawatan tayo kakabsat digijay kakabsat nga wagas iti Dios. Naka-imbag. Numaawatan tayo kakabsat di nga alad iti Dios, kakabsat agragsak tayo kitbing, kakabsat tapina ay natayong iti Apo. Kas kanya kakabsat, amok kakabsat nga kas may nga tao nga adumot ti arapaap na. Siguro kakabsat minsan mapanpanunot ko kunak
Siguro kunak no pinasaya at iti apo kunak, iti panagbiag ko kunak, iti material nga banak kung kunak. Minsan no agit idana. Minsan no panpanunod ta kadagituin kakabsat kan kanayon ko nga mapanunod data. Amuyo ti mapangin ti panunod ko, si bibiyag nakpay nga ta unuhaan ko na. Baka natay na kong kunak. Unuhaan hanakman natay. Ngem saan ko nga naamamo ni Kristo kunak. Saan ko nga natumpungan ko nak itipan na kay salakan ko nak. Saan tayo nga maitod iti biyag tayo iti apo. Nga data nga biyag kat saan tayo nga kukuha. No di kat ibulod tayo nga dapat ni pausarkin paaramat tayo kakapsat kadagin ang buludan tayo. Lukas jay kakapsat iti inaramit iti apo kanya. Amoyo ti arapaat ko iti. Napaknang nilim ko nak when iti. Kaya ko kasurutin nilin mo nakini. So nga ingaid ko iti talaga nga nagbirok ini. Amok kakapsat nga uray ingaid iti nagbirok ini. Amok nga iti Diyos ti saan nga nang ipalubos ket nagusar kuno nagaramat ti nagdudu mga paraan tapno kasta kakapsat istapon na pasardengen na dijay nga arapaap. Arapaap ti daga dijay. Arapaap iti physical. Ngem dijay arapaap iti karwa ket awan. Siguro kakapsat nakita mo iti apo kakapsat nga kakapsat na natin nga makita iti apo kakapsat nga dapang usaran na kanya kakapsat iso nga haan na kakapsat nga pinag-success iti apo iti naindagaan nga panagbiag. Kadagito yung kakapsat kit maaw-awatakon. Kakabsat, maaw-awatakon. Numan pa'y kakabsat, narikat iti panagbiag, ng lakit din, no, dadi di panakapnag, kakabsat, ay kat, saan na tayo nga pagkurangan ng iti ako. So, di gito yung kakabsat iti nakita ito'y. Anya pa'y kakabsat. Yan. Anya pa'y di gito wagas iti apo. Kinapanglaw iti material. Yan. Kinapanglaw iti material, ken kinapanglaw kakabsat iti sanikwa kakabsat. Tano aglaplapusanan tayo kakabsat ay ket matay iti kararwa. Kinno aglaplapusanan tayo kakabsat isunukan kakabsat di iti mas nga pangipanan tayo iti panawin ken oras tayo ngamin kakabsat isudi iti kasapulan iti physical ket ammo tay iti physical isuday talasan ket tilasan awan kakabsat iti panakapdeg na. Ang nga marmarnag saan nga uma kakabsat. Isu nga DJ kakabsat, may isang usarin na DJ minsan kinanumo, kinapanglaw kakabsat. Tangaming kakabsat no adduan kakadagitoy, nakad-adu kakabsat iti sulisok, nakad-adu iti magatang nga gasol. Amen. No adu ti kwarta brad. Yan, no adu ti sanikwa. Nakapikpiksa nga mangiduron kanya kay kakabsat iti basol. No adu ti sanikwa. No adu iti sangsangwon tayo. No adu ti asikaswon tayo. Hantay nga masango no kakabsat iti kararwa. Masango tayo kati iti kararwa. Kadagita lang nga ning kakabsat minsan arami din tayo iti inaldaw-aldaw. Kadagito agdamang arami din tayo. Kitain nyo kakabsat natihado iti kararwa. When napigsa iti physical, si bibiyag iti physical. Ngayon kumusta kakabsat di jay ko kararwa, na-paralyze. Unuhan si bibiyag iti physical, ngayon iti kararwa natay. Kakabsat iti kararwa. Agsaksakit kakabsat iti kararwa. Nakapsot iti kararwa. Nakapsot kakabsat nga agituran. Nakapsot nga mangdaer kakabsat tagijay sulisok. Nakapsat kakabsat nga mangdaer kadigijay kakabsat aramid iti abuso iti atake iti diablo kanya tayo. So nga kakabsat iti iti maysa kakabsat nga wagas iti apo kanya tayo. Dijay kinanumo kakabsat iti biag. Anya pay dijay kinanumo iti sirop kakabsat iti lubo. Nukurang tayo napanglab tayo iti sirip kakabsat iti lubo. Kakabsat when sinsirip iti Dios kapsat
Kinapanglaw ko na natin kakabsat di iti maysa nga wagas iti apo. Kakabsat di dyan, kinapanglaw tayo iti sirib iti lubong di dyan awan, basit kanya tayo. Tangamin, kakabsat no, abundant no nasirib tayo iti lubong, kung nakatay, saan tayo kakabsat nga mabigbit iti sirib, kakabsat iti apo. 1 Corinthians 1:26. Anya pa, kakabsat sumaruno, isudijay, kakabsat dagiti paspasama, wenno, kakabsat dagijay kalamidad. May sa kakabsat dito yung bakod iti Diyos kanya tayo. May sa kakabsat dito yung pangalag iti apo kakabsat kanya tayo. Matthew chapter 24, kakabsat ti ayan na dijay. 24:6 aging gana iti 9. Dagiti paspasama. Dagiti mapaspasama kakabsat ka dito yung lubong. Ket dagita nga paspasama isu dagita ti ibaga na ti Matthew chapter 24:6 nga pagilasinan nga asidegen iti panungpanan. Isu nga nagmayat kakabsat na piksa nga alad dagitoy. Isu nga dadigijay kakabsat. Paspasama tapno makita tayo. Tapno kakabsat alad dayta iti kararuwa. Nga saan kit di kakabsat nga agbulag pos dayto physical tayo. Kaslabutan kin amak mo ka dito kakabsat eh. Yan. Dagito makita tayo. Nga iti imbagan Kristo, nga no makita yung tun ko na dagito nga mapaspasamak ko na iti entero nga lubong ko na nga addanto dagiti gupubat, kung kuna na dyan addanto dagiti bisin, addanto dagiti crisis, kuna na dyan addanto dagiti ginginid ko na amoyon ko na nga asidegen iti panungpalan. Alad ka di? Alad. Bakot ka di kakabsat? Bakot. Ano di bakutan na dyan? Kararuwa, kakabsat. Bakutan na pa yung kakabsat dati, gano'n pitila sa kontrolin na. Dito yung kakabsat iti usar. Dito iti wagas kakabsat iti apo. Tapno kasta kakabsat ken i-preserve na tayo iti Diyos. Nga aging gana kakabsat iti panungpalan. Sudijay kakabsat iti alad. Isudijay kakabsat iti bakot iti apo. Pagpalinadin na tayo. Pwede saan tayo kakabsat nga makapanaw. Kasla kung makakabsat, hindi nakabalod. Kitaan no nakabalod kakabsat. Iti may isang balod. Makapanaw ka din? Haan? Hindi kaya't nangaramid din saan nga nangaramid. Ngaming kakabsat, nakaalad, nakapupok iso na. Iso nga kakabsat, ti apo, pupukin na tayo. Kakabsat, kit iti may sa kakabsat kapang pupok na kakabsat kanya tayo, pang-control naman, dati physical tayo, no, dati durog iti lasat. Minsan kakabsat, dagitoy nga negatibo, mga kuna. Minsan, dagitoy paspasama. Dagitoy kalamidad. Kakabsat, iso nga at dahiga, at dalayos, at dabagyo, at daginginan. Makita tayo man kakabsat, iti paspasama kitindero nga lubong. Kakabsat, dagitoy padto, dito'y sao iti apo kakabsat. Kitaan kakabsat, inot nga makaramit kin mapaspasama. Ang kulang mo kakabsat, bulag-bulagan tayo pa lang. Agbulag-bulagan tayo nga oray kakabsat iti panagadal iti sao ti apo. Dumten kakabsat nga talaga maparalyze. Dumten kakabsat iti panagsardin na nga kaskada ito kakabsat mapaspasama. Kakabsat tatang nga inaramat dalang kakabsat iti pandemya. Tapnulay kakabsat maysa nga wagas ita to control kakabsat iti Biblia, panagtitipon, kakabsat, tapno saan tayo nga maamuan iti kinapudno, tapno saan tayo nga glinted, kat saan tayo nga mapasanto, kang runaan na, saan tayo nga magunod, di pan nakaisalakan iti kanaruha tayo. Di kakabsat iti pangget, kakabsat. Iso nga, nakita ito'y kakabsat, dito'y kakabsat iti kasla, impapanunok kakabsat iti ako kanya. Kakabsat nga maysa nga wagas kakabsat iti apo kanya tayo. Anya pay, ito yung maudi kakabsat. Wagas sa rin iti Diyos nga pangalad kakabsat. Kadigaya anak na, dagiti sakit iti physical. Yan. Na Apostol Pablo kakabsat ket maysa nga daan iti sakit isuna. Ket hang nagapo kakabsat taad iti sakit tayo. Haan nga DJ kakabsat iti sign, nguno tanda, kakabsat nga saan na tayo nga anak iti Diyos. Uno, awan iti relasyon tayo iti apo. Uno saan tayo nga naborn again. No bigot di, no apay kakabsat nga ipalutos iti apo nga talaga nga adda DJ individual kakabsat nga anayin tayo, iti literal, uno physical, tapno kasta kakabsat, DJ kakabsat iti alat, iti apo kanya tayo.
Damalagip ko kakabsat nga na topic na yung dibigti. Spiritual Security. security. Why? Data kakabsat iti ko na. Spiritual security. Alag iti kararwa. Alag kakabsat. Iti spiritual tayo. Dagita kakabsat. Kitain nyo kakabsat siguro kakabsat. Dagita. Kakabsat nga palpalubos iti apo nga sagsagubanit tayo. Palubos ti apo data. Kakabsat. Kasla ni Sister Katrina. Kakabsat. Alag iti apo data kakabsat sakit iti physical. Yan. As tamay kakabsat di kadwana dan sa mga UTI na. Yan. DJ kapsat kit alag iti apo ida tapno aramaten tapno usarin iti apo ida tanong amin kakapsat awan digijay kakapsat hamo malagip no kan kakapsat di utang tayo iti apo nga dapat agbayad tayo ket data kakapsat nga biyakin salon at utang tayo iti apo data ket inutang tayo iti apo tinagpautang dapat agbayad tayo amen so nga data sakit karikrik naan tayo. So nga kapsat, agduduma lang kapsat na klase iti sakit. Ura inal daw nga din nakam data, ano talaga yung palubos iti apo data. Nakapsat. Ura niya si kumpumay nakapsat data. Yan, no data kakapsat kay wagas iti apo pangalagking ka. Ay kat mayak kakapsat. Tangamin no awan tirikrik naan tayo, baka agpalangguat tayo kakas kay Pablo. Amen. So ano san nyo siya? Kaya agpapudot iti danon. Nakankanayon. Tapno pang dep-dep kadagay kakapsat sakit iti kudkudin. Yan, sakit iti physical. Ura mo kanya. Kakapsat. No apay kakapsat kaya palubos iti apo dahil yung kakapsat nga naadamot kanya. Ulcer. Kakapsat. Tanong amin kakapsat, awan iti sakit mo kakaskin Apostol Pablo. Kakapsat. Yan no, kuna na dyan kakapsat kaya indawat naman iti apo ay nga maikat kumati dyan si it. Kuna na, ngayon si ni Satanas kanya na nga isudi niya sakit na ngem ko na iti apo umanayan na niya parabot ko kuna na diyan. Yan. Kakabsat namin kakabsat no agasan iti apo di gaya nga sakit kuna na tilaki di tak palang kuat dakput lumat kami kakabsat. Amen. Tanong namin awan kakabsat iti masapol mo iti apo ay alangan kakabsat nga umasidik tayo iti apo. Anya nga ron iti idawat tayo iti apo kat awan mo ti masapol tayo iti apo. Iso nga rin kakabsat ka, minsan doktor ko DJ ulcer ko. Ako, nakatado nga ako, kakabsat ako, tulungan na kami. Yan. Makasupli tayo, umasidik tayo kakabsat, iti apo, umasidik tayo iti apo, no, dadagita kakabsat. Yan. Nga negatibo kakabsat. May palubos iti apo kanya tayo, nga iso ti alat iti kararuwa tayo. Uray ni Ikwa, ni kadwa tayong ubing, ni Benhot. Palubos iti apo nga talaga nga ko. Adda abot ti puso na data. Oy. Tapno kasta ket makontrol iti kakabsat pa nang iubra na kadigi physical na. Taadda mas lalo kakabsat nga dapat nga tutukan na isu di kararuana. Kasta may kakabsat kanya tayo. Yan. Uray uray ni brother amen. Karang sakit yung ulo na, nakalalis to. Yan. Dagita kakapsat iti sakit, iti physical. Nga ipalubos kakapsat iti apo nga negatibo. Dagita kakapsat, yan, bakod iti apo kanya tayo. Kakapsat, bakod iti kararwa kakapsat data. Tapno lalo kakapsat nga, iti kararwa tayo kakapsat, kit isuti iti turukan tayo. Nakadado iti sakit, at dati sakit iti bulsa, dati kas dyan. Nakapsa. Yan. Sakit iti bulsa, sakit iti puso, at dati dyan. Nakapsa. Iso nga ipalpalubos kakapsat, iti apo data kanya tayo. Tapno kasta kakapsat data, haan pala nga data kakapsat, ito umuna nga tugunan tayo. Saan nga data kakapsat, ito umuna pala nga sanguan tayo. Sanguan tayo kadi kakapsat aday tapat matay nga kararuwa tayo. Isu nga daday kita. Tapno kakapsat isu pa lang di ta alawon tayo. Kakapsat isu nga daday kita kakapsat nga alad kakapsat iti kararuwa. Kakapsat.
Sila kumapay kakabsat dito ko. Dito pandemya ita. Yan, dito COVID. Kakabsat impalubos. Kakabsat iti apo dagita nga saksakit. Tapno kasta kakabsat. Yan may gaud tayo. Gadari. No apay nga nag-lockdown kakabsat. Tapno adada yung tibalbalay tayo. Tapno at basa tayo. Igaud tayo. Sabalin sa igaud tayo. Tutukan tayo mo kakabsat. Dagay yung CP tayo. Maan tutukan tayo magkakabsat iti panagbuya tayo. Kaya tayo magkakagbuya aging ganala una. Yeah. Isungarot kakabsat nga na ipalubos dahil kakabsat nga sakit tapno kastat at medyo asikasuan tayo. Saan samay. Kat DJ kakabsat kay palubos iti apo kakabsat tapno masango tayo dahil pangkararwa tayo kat amuyo kakabsat. No saan tayo kakabsat nga tugunen sa bali kakabsat iti response tayo. Amuyo kakabsat no awan di protection iti apo kanya tayo. At di posible na kakabsat nga may sa tayo kakabsat nga kwa may sa tayo nga biktima kakabsat iti COVID mabaling. Mabaling kakabsat. Apay agpili ka di kakabsat dito. No awan kakabsat iti alat iti kararuwa. Kakabsat. Awan iti tulong iti apo kanya tayo. Free no kwa. Kakabsat ti sumrek. Kakabsat iti dakes kanya tayo. Free ni Satanas na sumrek kanya tayo. Kakabsat. Isu nga adda dagitoy. Kakabsat. Nga ipalubos kakabsat iti apo. So mapantayon kakabsat iti kwa. Apay dagitoy kakabsat iti pangalan. Iti Diyos iti kararuwa tayo. Apay nga dagitoy. Kakabsat nga negatibo. Apay hanggang kadi nga mabaling nga positibo. Yan. Saan lang kadi nga mabaling nga positibo iti kakabsat pangalan iti apo kanya tayo. Saan nga mabaling? Yan. No apay kakabsat nga negatibo, kakabsat iti pangalan iti apo iti kararuwa tayo ngamin dahito kuna na ikinatiker na alam. Wenno bakod iti kararuwa tayo. Secure kakabsat nga sol. Safety nga sol. Kakabsat. Ngamin no success iti biag tayo saan tayo nga ma-maintain di jay kinalinten. Saan tayo nga ma-maintain? Kakabsat. Tunay mas iti biag at daaming nga masapul mo. Aglaplapusanan iti masapul mo, maaramid mo aming nga kayat mo, saan mo kakabsat nga ma-maintain, kakabsat diti kinalinted. Anya diti kinalinted, kakabsat, diti panang surot mo kakabsat, iti kayat iti Diyos. Diti iti maysa no kakabsat nga diferensya na. Diti iti resulta na kakabsat nga mati, kakabsat. No apay nga saan nga ipalubos kakabsat iti apo iti positibo no di negatibo tati negatibo kuna na isudeto iti konkreto kuna na kakabsat nga bakod wenno alad kakabsat iti kararwa iti individual nga namati iti apo. Isu nga dapat kakabsat nga maawatan tayo kakabsat detoy klase iti panagbiag tayo kakabsat. Anabaling kakabsat nga saan tayo kakabsat nga success kakabsat iti biag dito basta kakabsat at success tayo kakabsat iti na espiritual anabaling kakabsat nga mapaay tayo iti panagbiag tayo kakabsat dito'y lubong basta laeng saan tayo nga mapaay iti panakaisalakan tayo iti pagarian iti apo. DJ kakabsat iti kasasayaatan kin kapipintasan anabalay nga napaay ka amin ituyen. Pagdating ito minsan kakabsat maka-experience ni kasjay eh. Anabalay kakabsat nga handa kang makilangan. Anabalay kakabsat nga sika iti na ipagpaduma. Tao lang di jay. Lubong lang di jay. Kakabsat ngem si kamet iti special kakabsat iti sangwanan iti apo. Lakit di kay padpaduma tayo. Babaeng kakabsat iti panang surtay iti apo. Sika iti panakadabes mo kakabsat iti apo. Anabalay kakabsat. Failure, kakabsat, iti biag mo dito. Failure, iti arapak mo. Failure, kakabsat, iti kinayat mo, kapanagbasa. Failure, iti kurso. Na failure ka, iti panagbiro. Na failure ka, iti love life mo. Anabali, kakabsat, nga failure ka. Huwag lang failure, iti karuram, iti pagarian, iti apo. DJ, iti kasasayaatan. Kapipintasan, kakabsat. Kararaksakan, kakabsat. Yan.
iti apo kakabsat. Isu nga, saan na tayo kakabsat nga, yan, pasaya atin, kakabsat, kuno pagbaligin iti biyak kakabsat. Saan tayo nukwa nga, mapalinteg, saan tayo nga maminten, hindi kinalinteg, saan tayo nga maminten, hindi kinapudno. Kakabsat, saan tayo nga mapalinteg, hindi kinasanto tayo. Siguro, ang spiritual tayo kakabsat, ngayon irap-rapin tayo nukwa. Mabaling ang spiritual tayo kakabsat, ngayon kas nasabit-sabit, iti mapasama. Saan tayo nga seryoso? Saan tayo nga ipangpangruna? Kakabsat, no ag spiritual tayo man. Itikas dyan kakabsat nga klase, iti na spiritual. Kakabsat, saan nga natalgod? Data kakabsat. Okay. Saan nga natalgod? Nakalalis to nga magaraw. Nakalalis to nga agbalo di desisyon mo. No agta di bilisulisog, nakalalis to tayo nga agreact. Nakalalis to tayo nga matignak. Nakalalis to tayo kakabsat nga agbalit ka di kakabsat desisyon tayo mo. Di jay kakabsat iti pagdaksan na. No apay kakabsat, nasaan na tayo? Kakabsat nga pagbaligin iti apo. So nga dapat kakabsat nga maawatan tayo. Amen. Kit iti pan nakaawat tayo kakabsat, saan ko mga makitid, no di ko tinalawa ko man. Tababain kakabsat, di jay kakabsat nga ipalpalubos iti apo kanya tayo. Ngamin, anak-nak iti Diyos. Amen? Ngamin, at relasyon ko iti apo. Ngamin, si bibiyag na ko. Ngamin, na born again na ko, natural. Kakabsat, han nga kaya't iti apo nga may sagbak dahil kakakarawa. Amen? Natural kakabsat. Iti pudno nga anak. Kakabsat, agdan iti care. Panangaywan, kakabsat, iti Diyos kanya tayo. Isumakas dyan. Kakabsat, saan na nga ipalubos? Kakabsat, kasjay, nga nang ipalubos kakabsat. Saan tayo nga nukang nga mamentenar? Kakabsat, hindi kinalintoy, kinapudno, hindi kinasanto tayo. Kakabsat, katitutukan tayo numan, kakabsat, sa bali nga banag eh. Kahit amo tayo magkakabsat, nga tinutukan tayo itilubong, tinutukan tayo iti material nga banag, tinutukan dahil dito sa likwang, amo tayo kakabsat iti imbaga na yun. 1 Timothy chapter 6, 9-10. Nga, kung nga dyan, ikiramot, iti so amin ang kinadakes, isubigay. Warta, wino pira. Itiramot ko na iti so amin nga dakes ko na kinadakes ko na dyan, iso iti pira. Iso iti kwarta. Kitno ag success ka. Kakabsat itibiyag, nabaligi tayo itibiyag. Hantay nga ta, kakabsat, may sa kadagigay. Natural, kakabsat. Iti physical ko na, hangaktal na. Saan nga sardeng, saan nga masuya. Ito saan nga masuya, idaldaw nga tutukan. Iso ti pangipanang, iti oras mo, panawin mo, iso ti pagbanugang. Iso ti ayan iti puso. Kitno ayan iti puso, iso iti Diyos mo. Ito numatay tayo, kakabsat, ni kusing. Kakabsat ni kababasilan kada gitoy, kakabsat nga nang ipanan tayo iti panahon ket oras tayo, awan iti may tugot tayo. Kakabsat. Awan iti may tugot tayo, isupa iti nang dadael kakabsat iti kararuwa tayo. Isupa iti nang iduron. Uno toldo kakabsat nga iti kararuwa tayo iti impyerno iti napanan na. Dili kakabsat iti imbaga. Anya pa kakabsat, saan tayo kakabsat nga mamentenan dijay ayat tayo iti Dios. Tapay na pingayon iti ayat. Isungarod kakabsat nga saan nga mabalin ko na nagyay iti dua iti ay ayato. Saan nga mabalin nga dua iti amo? Matthew 6 verse 24. Saan nga mabalin ko na nga dua iti master mo, uno iti amo, may sa dayatan, kit may sando iti gurao. Wala na dyan. So nga saan mo nga ma-maintain, saan mo nga mapagkaisa, DJ, the only one nga iti biyag mo nga isu kakabsat iti apo, saan mo nga ma-maintain. Mabalin kakabsat nga may kadwa lang nukay iti ato iti biyag tayo. At dati umununa nga ayatin tayo, anya, daya sarili tayo. Dito ibagi tayo. Dito arapap tayo. Di kaya ambisyon tayo. Di kaya kayak tayo. Di kaya nung kakabsat ito muna nga ayatin tayo. Kat may kadwa lang siguro kakabsat iti apo. Baka haanpay.
Kakabsat, baka hantay pa nga maaya. Baka magbuyod na aming kakabsat, di oras kin panahon tayo, para kada ito kararwate kakabsat, no, at damay sangay ayatin tayo. Isong arode, saan tayo no kakabsat nga manente na, di ayat tayo iti Diyos. Anya pa, saan tayo kakabsat nga ma-maintain, kakabsat di pamati tayo iti Apo. Kasano nga mabil, kakabsat di pamati tayo iti Apo, kakabsat no ang damat aming nakikitaan tayo. Kada masapol mo, ang damat sige ta matokmaan. Ito no, dakinayat mo, sige ta matmaan. Mabil kata kakabsat, mabangon kata kanyata iti faith. May kaano man saan nga mabangon kakabsat iti pamati tayo iti Apo, ngamin, amin nga pagtalyawang likudam, sigigam, kakabsat, kinsang wanam, at damat amin nga makita. So kasaan tayo nga, mapil, mabangon kakabsat, kung ma-maintain, hindi pamati tayo iti Apo. Hindi kakabsat, iti pagtaksan na. Anya pa, saan tayo kakabsat nga ma-maintain, hindi inanama tayo iti Apo. Saan tayo nga ma-maintain? Saan tayo nga ma-maintain na? Kakabsat. Noon na baligi kakabsat, iti panagbiyak. Kada ito nga itama. Sumunod nga kuna kakabsat na Apostol Pablo, ngayon di 1 Corinthians 15 verse 19, yati baga na dyan. Noon dito agdama nga biyaglain kunana iso ti panginanamaan tayo kay Kristo, kunana dyan iso iti nakakaasi. Iso iti nakakaasi. Success iti biyag mo. Ngayon, pagdating kakabsat. Yan. Yan di ba ikado nga panagbiyak? At di pa ikakabsat, gungun natin yan, awanin. When, nagunot mo, aming nga kayat mo. Kakabsat, dito. Aming nga arapaap mo. Ngayon kakabsat, kaya arapaap mong mapanidya, magunot mo nga ta. Haan, taapay, hamumot na build, iti ayat mo. Hamumot na build, kakabsat, di pamatin iti Apo. Hamumot na build, kakabsat, di panagbutin mo iti Diyos. Saan mumot nga na build, di panagbutin mo iti Diyos. Saan mumot nga na build, kakabsat, di inanamang iti Diyos. Tapos manginanama kakabsat. Iti panakaisanakan kakabsat, iti kararwatan nyo. Saan kakabsat? So ano at amin nga kasapulan tayo kakabsat? Una ko, saan tayo nga kasapulan iti Diyos? Kakabsat. No at amin nga kasapulan tayo. Hindi natin kailangan ang Diyos. Kakabsat. Kuna nga ron na Apostol Pablo, negatibo kakabsat dito. In 2 Corinthians 12 verse 10, kakabsat, inton nakapuyak, iso iti kapigsa. Tignan mo, kakabsat. So nga, dito yung kakabsat, kuna na ito nga alat iti Apo kanya, ito'y negatibo, inton kuna na kakabsat, dintayin kadya negatibo iti biyag ni Apostol Pablo, lalo kakabsat nga ijay, nga lalo nga umasidig tayong iti Apo. 2 Corinthians chapter 1 verse 5, no kasano iti kaado dagiti sagabami, kastamet iti kaado dagiti liwliwami ken Kristo. So nga dito kakabsat iti imbaga kakabsat iti Apo ditoy. No apay kakabsat nga ditoy kakabsat iti alat iti Apo kanya tayo dito kakabsat iti katatawgidan kalalakdaan kakabsat nga alat iti kararwa tayo. Kakabsat anyang iti naimbag nga bunga wenno naimbag nga resulta iti alat iti Dios. Anyang kakabsat iti naimbag nga bunga naimbag nga resulta ti alat iti Dios. Umuna upatlain nga kakabsat dito. Saan tayo nga mapaay? Saan tayo nga kakabsat nga ma-disappoint ken Kristo? Saan na tayo nga pabainan? Sa verse na data, kakabsat. Di kaanuman saan na tayo nga pabainan, kakabsat itiyak. Saan na tayo nga paayin, kakabsat ni Kristo? Saan na tayo nga paayin iti pan nakaisalakan tayo? Dito First Peter at nakakabsat data nga sa iti Diyos saan na tayo nga mabalilan nga papainan. Kastamot iti Roma at daman sa ubsat data nga imbanganan. Iti Apo ni kaanuman saan na tayo nga papapainan. Kakabsat. Bidya kakabsat iti bunga when resulta kakabsat no iti Apo ko naaladan na tayo. Kakabsat iti Apo. Di may kadua bubak nang kunanatoy makaurnong makaidulin iti na espirituan
nga kinabakna. DJ kakabsat. At dadya DJ piksa. Iti akin unag na kinatao tayo mapapabaknang tayo nuwa. Kakabsat. Santiago chapter 2 verse 5. Nga bas pinili ko na iti apo ko na digidi na panglaw. Tapno kas tagat pabaknangan na. Kuna nakabsat iti pamati dagitoy na panglaw iti anak niya. Pamati kakabsat iti pabaknangan iti apo kanya tayo. Hindi kakabsat iti resulta di alat. Yan. No alada na tayo iti apo. Bumaknang makaurnong ken makaidulin kuna nakabsat iti na espirituan nga kasapulan iti kararwa tayo. May kadua kakabsat iti maudi. Kakabsat na imbag na bunga wenno resulta iti alat iti Dios. Mangidurog kada tayo tapno lalo pa nga agpursige tayo nga isagana iti kararwa tayo. Digi dyan. Iso iti mangiduron kada tayo tapno lalo pa nga ipursige tayo nga isagana iti kararwa tayo kakabsat. Yan. Masamo tayo no kwa. Yan kakabsat no adadi ka dyan negatibo. Yan. Iso no iti matututukan tayo kakabsat masamong no kwa. Kakabsat di jay talagang ipursige na tayo kakabsat iti kararwa tayo. Pangrunaan na kakabsat that is kakabsat sangwan tayo ng great trip. No awan kakabsat iti piksa tayo maurnungan tayo saan tayo nga may prepare. Iso nga dahito yung kakabsat iti may katlo. Kakabsat. Mangidurong kada tayo tapno lalo pa nga agpursige tayo nga isagana iti kararwa tayo. Saan tayo nga maupay? Saan tayo nga mabannog? Wenno maupay kakabsat nga agaramit iti na imbag. Galatians chapter 6 verse 9. Ken itilas saan na tayo nga panawan ken baybayan iti apo kakabsat aging gana iti panungpalan until end. Una na kakabsat. Yan, handa tayo nga panawan iti apo. DJ kakabsat iti nakaimimbag kakabsat nga resulta na. Saan na tayo nga panawan, saan na tayo nga baybayan iti apo aging gana iti panungpalan. Matthew chapter 28 verse 18 ken Hebreo chapter 13 and verse 5. Kakabsat. Yan. Saan na tayo kakabsat nga baybayan ken panawan kakabsat iti apo. Saan lang kakabsat iti kanito nga daras no di ket di aging ganat panungpalan malaksid lang no si tayo kakabsat ti saan na tuloy. Malaksid lang kakabsat no saan nga datayo ti agtalinaed na uray no kasano kakabsat iti reget iti apo nga hana tayo nga panawan ngem no saan tayo nga pagtalanedan dagiti sa una kakabsat kanya tayo iti apo saan met nga agtalinaed kakabsat kanya tayo. So kadto kakabsat iti mensahe kakabsat iti apo itatang agsapa tatang aldaw sapay kakabsat tanayted king naipaay kakabsat iti kasapulan iti tunggal may sa kakabsat kanya tayo nga kasapulan kakabsat iti kararwa tayo naimbag kakabsat nga aldaw tayo madaydayaw kakabsat iti apo. Ken kastamay kakabsat iyagawa tayo kakabsat ta iti tempo kakabsat ket ababan iti tempo tayo nga kastoy nga pangagadaling saan lang kakabsat nga data, uray pa'y kakabsat at physical tayo, hantay nga makuna, kakabsat nga ikan kananyong tayo nga napigsa, nga salunat, uray pa'y dito biyak tayo, kakabsat, kahit saan tayo nga kukwa, kakabsat, iso nga, habang kakabsat nga, tempo kin panahon tayo, kakabsat, iyagawa tayo, kakabsat, iti, yan, na espiritual na banang. Iso nga kakabsat, iti alat, iti apo, kakabsat nga digili palpalubos na kanya tayo saan tayo nga pagpauiwan no di kakabsat pagraksakan tayo tati kakabsat arami din iti apo kanya tayo isu di ayat na kakabsat kanya tayo dagitan na negatibo para kanya tayo itamo tayo kakabsat iti ulo tayo kitagyaman tayo iti apo iti maminsan manin o Dios agyaman kami ken ka itang aksapa sika apo iti nangipaay nangited apo kanyami iti apagbit nga kanito nangitad kanyami apo iti dayto nga mensahe nga isu ti kasapulan iti tunggal may sa apo kanyami o Dios agyaman kami ken kastamo ten apo dayto nga mensahe amok apo nga sika iti nang isagana
Amo kasi ka apo tinang i-prepare, o Dios, nga daytoy apo ti umno, ken masnok, nga kasapulan, apo, iti kararuwa, iti sa asinno man apo kanyami, apo daw dawatek ka di apo, ken ka nga no anyaman pay apo, di jay, apo kurang, nga adupay amok, nga adupay apo nga amok nga kurang na daytoy, apo daw dawatek ka di apo ken ka nga sikapay itimang nayon, sikapay apo itimang punno kadagitoy nga nagkurangan, tatao kami lang nga dalimitado na apo. Ket iti Espiritu Santum kumaapo, iti lalo pay apo nga mangipaay, iti nananay pay apo nga pan nakasapulan daytoy kararuami apo, babaen kadagitoy apo nga inadalmi. Apo idaw dawatek kadiken ka apo kadagiti sa asinno may man apo nga kakapsat mi. O Diyos nga addadaman apo nga agdamang agdingeg, ayanda kadagiti balbalay da apo nga nagdingeg kadagiti nga mensahe. Apo dawate kadiken ka apo di panang bendisyon mo apo iti tunggal may sa apo kanyami. Apo dawate kadi apo ken nga tulungam apo di sapat nga tinasirib, sapat nga unawa nga dapat maawatan da apo di jay negatibo apong ipalpalubos mo apo iti individual apo kanyami, tadijay apo iti wagas mo nga usareng, tapno i-secure mo, apo i-protect mo, i-preserve mo apo dito kay kaysuna apo nga kararuami, ket sapay apo tamaawatan mi dagita, Diyos ko no di ket ti saan mi nga pagduadawaan, saan mi nga question na rin, no di ket di apo pagragsakan mi, taday tagayang apo iti alad nga nalagda para iti individual apo nga kararuami. Apo bendisyonan kadagiti so amin nga kapsat nga di maray. Bendisyonan kadagiti so amin nga kapsat nga nagdengeg apo ket saan la kumakadagiti nga espirituan nga bana. Uray pay apo kadagiti kasapulan mi tinaindagan nga bagimi. Amo kasi ka iti Dios nga aglaplapusanan kinang sumsupraan nga mangted di sumapat nga kasapulan ti inaldaw-aldaw. Apo idawdawat ko kadagiti so amin nga saksakit mi apo iti physical, Lord dawatek kadi apo nga sagidem kadi iti panakalaing kinbangar digiti anyaman apo nga rekriknaan mi kang runaan na apo iti sa kasakit iti na espirituan daytoy kadi apo iti totally nga healed mo apo kanyami babayan o Diyos iti tulong ti Espiritu Santo taamok nga sika iti Diyos o apo nga Diyos nga omnipresent God nga uray nagdudayan mi kayang nga danunan kinkaw atin kit ipaay kadagiti so amin nga apo nga kasapulan mi sapay apo dagiti nga nangyugan mi sapay apo ta saan lang nga nagbalin nga nangud mi nudigad di apo agbalin ko mga pangrugyan kinpuhunan manin iti na espirituan kadagiti aldaw nga panagbiag mi ket saan lang nga naawat mi nudigad di agrusing o Diyos, kadagiti kaundan iti puso mi, tapno dayta apo ti pangguyudan, iti panghugutan mi, intuno o Diyos, ipalubos mo, kadagiti negatibo, apo iti tunggal may sa apo kanyami. Lord, agyaman kami, itit mi kinipulang mi, so amin nga pamadayaw, ken panagyaman, takukam dagitoy, itinaga na Jesus, kuna tayo kamsat, iti amen. Naibangal daw tayo kamsat, God bless us.